Eestis on hinnanguliselt 9000 narkootikume süstivat inimest. Neist 2/3 elab pealinnas Tallinnas. Enamus neist süstib fentanüüli, sünteetilist opioidi, mis on 100 korda kangem kui heroiin. Üks peamisi fentanüüliga kaasnevaid probleeme on see, et sellest võib saada surmava üledoosi. 21. sajandi alguses sai Tallinn endale kurva tiitli – üledooside pealinn Euroopas. Üledooside osas oli kõige kurvem aasta 2012, kui üledoosi surmasid oli 170. Järgnevatel aastatel on üledoose olnud vähem, kuid 2016. aastal oli taas 114 üledoosi surmajuhtumit ja see kasv oli tingitud sellest, et turule tulid fentanüüli analoogid, mis on kangemad kui seni tarvitatud narkootikumid. Aga üledoosid ei ole ainus risk, mis süstimisega kaasneb. HIV, C-hepatiit ja teised verega levivad nakkushaigused levivad süstalde ja teiste vahendite jagamisel. Kahjuks on Eestis nakkushaiguste osakaal süstijate seas üks kõrgemaid Euroopas. Epideemia sai alguse 2001. aastal. Peale seda hakkas trend langema, kuid viimastel aastatel on taas märke nakkuste leviku kasvust. No mu enda 2 sõpra, siis üks sõbranna, üks sõber on mõlemad hepatiidihaiged, on saanud selle hepatiidi süstimise teel. Üks sõbranna on mul HIV-haige, samamoodi saanud süstimise teel. Kuidas me saame vähendada narkootikumidest tingitud surmasid ja kannatusi? Vaatame mõningaid näiteid sellest, mis töötab ja mis ei tööta. Это центр реабилитации для наркозависимых. Реабилитацию проходят здесь мужчины в возрасте от 18 и старше. Срок реабилитации идет 9 месяцев, у нас программа рассчитана. И сейчас в центре у нас находится 26 человек. Üks võimalusi, kuidas narkootikumidega efektiivselt võidelda, on pakkuda narkootikumide tarvitajatele piisavalt ravi ja rehabilitatsiooni. Eestis on 55 ravikohta täiskasvanutele ja 16 alaealistele, millele lisanduvad võõrutusravi võimalused. Типичная группа идет. Это тренинг, называется управление зависимостью. Это первый этап реабилитации. Наш специалист ведет сейчас тренинг. Можете посмотреть. Например, то же самое. Если я не сдам экзамен, то... Наши методы акцентируются все-таки на развитии личности самой. Потому что болезнь, какая бы ни была, она все равно остается болезнью. Но справиться человек с болезнью может именно ресурсами и силами своей личности. Поэтому в целом, как все говорить, первое такое ориентир, на который мы смотрим. И если говорить об эффективности, то если с процентами, то последний год мы достигаем сейчас процента примерно 65-70% реабилитации. То есть это говорит, что из 10 человек 7 человек остается в состоянии трезвого выздоровления. То есть, в принципе, если говорить о статистике вообще в целом, как она бывает, это хорошая статистика. Kõik narkootikumide tarvitajad pole valmis või ei suuda tarvitamist lõpetada. Hoida neid seniks tervetena ja elus on oluline. Seda nimetatakse kahjude vähendamiseks ja see on efektiivne meede surmade ja haiguste vähendamisel. Обычно вот здесь колется. Я вот здесь собираю, прихожу всегда территорию, мы как-то стараемся убирать, у нас здесь пункт обмена и учим клиентов, чтобы не раскидывали грязные шприцы. Я просто раздаю чистые шприцы людям, объясняю им, как безопаснее вводить наркотик, что перед этим надо лучше помыть руки, продезинфицировать место. Сам я стою на метадоне, тоже употреблял уличные наркотики, но перестал. Kahjude vähendamine hõlmab steriilsete süstalde ja nõelte jagamise programmi, et vältida nõelte ühiskasutamisest tulevaid infektsioone. Tänaval müüdavate opioidide asendamist selliste ravimitega nagu metadoon, naloksoon, mille jagamine aitab üledoosist välja tulla ja muidugi erinevaid nõustamisvorme narkootikumide tarvitajatele. От иголок гаражи вон валяются. Так я просто приходил, собирал, мне на работу относил.
Здесь тумбочка стояла, ну там чистые шприцы лежали, вода стояла в баночке, и сюда ходили колоться люди. Süstlavahetuse teenust ja keskusi, mis süstlavahetuse teenust pakuvad, külastati eelmisel aastal ligi 130 000 korda ja süstlaid toodi keskusesse üle 600 000. Ehk siis need on need süstlad, mis ei ole vedelemas tänavatel, vaid mis kogutakse kokku. Metadon asendusravi, mis on samuti üks kahjude vähendamise meede, kohti on meil ligi 700 ja aasta jooksul saab keskmiselt ravi ligi 1000 inimest. Lisaks pealinnas jagatud 600 000 süstlale jagati 2016. aastal veel 700 000 süstalt teistes piirkondades üle riigi. Если человек передозировался, то зовут меня, или если я присутствую, ну, рядом прохожу и кого-то вижу с передозировкой, у меня есть с собой налоксон. Вот у меня рюкзак рабочий как раз. Вот у меня налоксон с собой. Ja näiteks üheks kahjude vähendamise meetmeks on ju ka naloksooni programm. Kui 2013 aastal Eesti lõpuks selle programmi käivitas, siis tänu sellele meil on olnud võimalik ka surmade arvu vähendada. Но я думаю, что это очень хорошо и очень полезно, и очень много народу ходит и спрашивает этот налоксон, и ходят, приходят на, ну, там у нас как надо курсы немножко пройти, чтобы тебе объяснили, как им пользоваться, и все. Я своего мужа 3 раза спасала. И лично я, наверное, человек 5 вот с налоксоновой программой спасла. Поэтому это очень-очень важно. Me näeme, et narkootikumi süstivate inimeste seas on uute HIV-juhtude arv langenud oluliselt. Inimesed on oma staatusest teadlikud, kui nad on HIV nakatunud, siis nad oskavad ka oma käitumist korrigeerida. Nad ei kasuta enam saastunud süstlaid, mida on keegi enne neid kasutanud. Me näeme ka seda, et kui on võimalus saada nõustamist, et ennast aidata, et aidata oma lähedasi, olgu see siis üledoosi korral või muus elulises olukorras, seda võimalust ka kasutatakse. No ikka on mõtet, iga päästetud elu on ühiskonnale vajalik, kui me saame ta ikkagi tagasi tööle ja terveks, siis ta hakkab ju teenima ka ühiskonnale raha, et me saame selle läbi mingil määral ikkagi rikkamaks, et igat inimest tuleb aidata. Hirm arreteerimise ees on suur takistus elu päästvate teenuste kasutamisel. Seetõttu on Eestis narkootikumide tarvitamine dekriminaliseeritud ning mõnedel juhtudel on võimalus seadusrikkujatele pakkuda alternatiivi karistusele. Samas on veel palju arenguruumi. Единственная проблема, наверное, это нельзя при себе шприц носить. Вот некоторые, причем вот некоторые даже шприцы валяются, некоторые разбрасывают их, потому что все боятся запасть или получить штраф. Если полиция, например, проверяет документы, и они видят шприц, они сразу или закрывают на 48 часов, или ты идешь сдавать анализ, и тебе приходит 900 евро или 600 евро штраф. И некоторые все сбрасывают эти шприцы. Вот это единственная проблема, то что независимо, чистый у тебя шприц или использованный, люди все скидывают эти шприцы и... Ehk et uimastipoliitika üldiselt maailmas täna tegelikult areneb selles suunas, et järjest rohkem võtta kasutusele ka täiendavalt siis karistusele alternatiivseid meetmeid. See, millisteks nad lõppkokkuvõttes välja kujunevad Eestis, me täna ei oska öelda. Küll aga meil on hea meel tõdeda, et nii politsei kui ka justiitsvaldkonna inimesed tegelikult täna tunnistavad, et selline väga range karistuspoliitika ja jällegi me räägime siin ainult nagu tarvitamise eest, mitte muudest süütegudest, mis võivad olla toime pandud siis nende inimeste poolt, kes tarvitavad. Et see iseenesest ei ole piisav lahendus. Kindlasti ei ole Eesti uimastipoliitika nii-öelda mingi ideaalmudel, et meil siin Eestis on tegelikult väga palju probleeme, mis on nagu lahendamata. Aga kui me mõtleme tagasi, kus me alustasime, siis mis on olnud ääretult oluline, on koostöö ja tasakaalu leidmine. Et Eestis nagu ka väga paljudes riikides siiamaani on ajalooliselt olnud olukord, kus üritatakse mingite paralleelsete struktuuride ja tegevuste kaudu
siis väiksemaid probleeme lahendada ja nad ei moodusta kokku suurt pilti. Ja kui seda suurt pilti ei ole, kui ei ole ühiseid tegevusi, siis tegelikult ei ole võimalik ka nagu heade lahendusteni jõuda.